Salut les amis! Hi friends! Dans cette vidéo, vous pouvez apprendre les vocabulaires des parties de l'arbre en français. In this video, you can learn the 3 parts vocabulary in French. Partie de l'arbre. Partie de l'arbre. Parts of the tree. Un arbre. Un arbre. A tree. Une branche. Une branche. A branch. Une fleur. Une fleur. A flower. Un pétale. Un pétale. A petal. Un fruit. Un fruit. A fruit. Un feuille. Un feuille. A leaf. Une brindille. Une brindille. A twig. L'écorce. L'écorce. The bark. Les trônes. Les trônes. The trunk. Les sols. Les sols. The soil. Les racines. Les racines. The roots. C'est tout dans cette vidéo. That's all in this video for me. If you have some suggestions to me, comment me below. See you in the next video. Until then, it's bye from Radhika. Au revoir, bonne journée, bye bye, and have a nice day.